Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye memil na'leb' cho'q reheb' li neke'sachk. Sa' xk'utb'esinkil li xmemil na'leb' li ruuchich'och' rik'in li choxahil nawom, li apóstol Pablo naxye naq li aatin chirix li xkrus li Qaawa' Jesús a'an memil na'leb' cho'q reheb' li neke'sachk. 1 de Corintios 1, 18. Ut qab'ihaq tz'aqal chanru naxye. Xyeeb'al resil li krus a'an memil na'leb' chiruheb' li yookeb' chi sachk, ab'an chiruheb' li yookeb' chi kole'k, chiqu laa'o a'an xnimal xwankil li Yos. Li memil na'leb' li na'aatinak wi' li apóstol Pablo sa' li hu 1 de Corintios capítulo 1 versículos 18 ut 23 moko a'an ta li naqanaw laa'o chirix li xmajelal ta li qanawom. Ink'a' jo' li k'aru naqab'aanu, jo' li qak'a'uxl, maawa' chirix a'an na'aatinak li apóstol Pablo. Na'aatinak b'an chirix naq laa'o ink'a' naqak'ul li qaq'usb'al, ink'a' naqak'ul li qatijb'al ut naqaq'etq'eti qib' chiru li Qaawa' Dios. Jo'kan tana naq li apóstol Pablo ki'aatinak chirix chixjunil a'in sa' li xb'een hu cho'q reheb' laj Corintios. Yooqo chi rilb'al anaqwan chan put ru a'an. Qak'oxlaq naq li apóstol Pablo natawlimank sa' jun li tenamit, sa' xyanqeb' laj Corinto, jun li tenamit chan li neke'xnimob'resi rib'eb' sa' xk'ab'a' chixjunil li k'aru neke'xnaw, li k'aru wank reheb'. Neke'xk'oxla naq q'axal ninqeb' li xnawom, q'axal naab'al li xnawomeb'. Yooko chi rilb'al li apóstol Pablo sa' xyiheb' chixjunil li poyanam arin. Ki'ok chi aatinak chirix jun li winq aj judiiy jun li winq chalenaq Nazaret, jun li na'ajej tz'eqtaananb'il xb'aaneb' naab'aleb' ajwi' li qas qiitz'in sa' chaq li xkutankil li Qaawa' Jesús. Li winq a'in kikam sa' ruq'eb' eb' laj Romano, ab'anan kiwakliik wi' chik chi yo'yo. K'aru aj e? Re xkuyb'al ut xsachb'al li xmaak li ruuchich'och'. Eb' li qas qiitz'in a'in li xqab'i chik anan naab'al li xnawomeb'. Ke'ok chi xk'oxlankil, K'aru chi aj ix yo chi aatinak li winq a'in? Ma paab'ajel li naxye? Ani taaraj xb'alaq'inkil rik'in li aatin li naxye? Ke'xk'e ajwi' reetal naq maawa' jun ak' nawom li aajel raj ru xtawb'al ru cho'q reheb' a'an jo' k'aynaqeb' a'aneb' xk'ulb'al. Jo'kan naq chiruheb' li winq a'in chanchan tawi' naq yal memil na'leb' li yoo chi xyeeb'al li apóstol Pablo, jun li na'leb' li maajun aj Corinto truuq raj chi k'uluk re chi moko xpaab'ankil. Junaq li winq li nim xwankilal maajunwa tixk'oxla xk'ulub'ankil li na'leb' a'in li yoo chi xyeeb'al li apóstol Pablo. Ab'anan usta ink'a' paab'ajel cho'q reheb' li qas qiitz'in a'in li maawa' xkomoneb' eb' laj judiiy, li esil li yoo chi xk'amb'al li apóstol Pablo chirix li xkrus li Qaawa' Jesús q'axal tz'eqtaananb'il wi' chik chiruheb' eb' laj judío. Chan put ru naq junaq laj judío taawulaq chi xk'ulub'ankil malaj xpaab'ankil naq li yeechi'inb'il chaq xb'aan li Qaawa' Dios taakamsiiq, taakamq sa' ruq'eb' eb' laj Romanos? Ma ink'a' tab'i' li Mesías li kiyeechi'iik chaq re xkolb'aleb' lix tenamit li Qaawa' Dios sa' ruq'eb' wan raj xwankilal chi q'axok chi q'apliik sa' xb'een lix wankilaleb' eb' laj Romanos, ut chan put ru naq taaraqe'q chiru li krus ut kamk sa' ruq'eb'? A'an a'an li ink'a' neke'xtaw chaq ru, ut jo'kan naq maare cho'q re junaq li poyanam li naab'al li xnawom, li na'leb' a'in moko paab'ajel ta, b'ar ta wi' wank li yaal chisa'. Ut jo'kan naq li apóstol Pablo kixnumsi naab'al li raaxiik' sa' li xk'anjel sa' xtiklajik chaq aran Corinto. Ab'anan, usta a'an chaq jun li memil na'leb' cho'q reheb' li poyanam, naab'aleb' li ke'k'uluk re, wankeb' aj judiiy ut wankeb' li maawa'eb' aj judiiy, li ke'xk'ulub'a li esilal a'in ut ke'xtaw li xkolb'aleb' sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesús. A' yaal li k'aru chi raaxiik', a' yaal li k'aru chi yale'k li li rahilal li taqak'ul sa' xseraq'inkil li chaab'il esilal a'in chirix lix krus li Qaawa' Jesus. Junelik wanqeb' aj k'anjel chiru li Qaawa' Dios li te'xk'e lix yu'ameb' sa' xiwxiw, li ink'a' te'kanaaq chi ch'anch'o, li te'xyal xq'e xseraq'inkil li chaab'il esilal a'in toj reetal naq li Qaawa' Jesus tol'elq xka'sutil sa' li choxa. At was wiitz'in, a'in jun esil li aajel ru naq tnaw chixjunil li ruuchich'och' xb'aan naq li xk'ulunik li Qaawa' Jesús chi seeb' chaq ut li qak'anjel laa'o a'an xyalb'al qaq'e xwotzb'al li esil a'in re chixjunileb'. Li Qaawa' taxaq chitenq'anq qe laa'o chixk'eeb'al ajwi' li qach'ool chixtaaqenkil ut xq'axb'aleb' ruheb' li raaxiik' junjunq sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesus. Li Dios chi'osob'tesinq aawe, nakatwoyb'eni sa' jun chik li qak'anjel.